A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziepc Jiem En, ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo porv mengh Ging-Sou yaac caux jienv mbuo mangc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Ih hnoi nyei zunh doz waac oix gorngv taux zoux nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Zoux nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Ging-Sou yiem 1 Bide 4 zaang 7 mingh taux 11 yiemc orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc oc. 1 Bide 4 zaang 7 mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv, yaac maiv dungx la'ngopv. Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yaac tengx porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Ziouv aac, lengc jeiv tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh maaih Ziouv nyei waac haih zunh naaiv deix doz, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic bun muangx nyei caux yie ganh haih hlo faaux yiem sienx fim, bun haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih zoux horpc Ziouv Ging-Sou njaaux nyei waac. Weic naaiv yie cingx daaih daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv gorngv sienx Ziouv nyei mienh se oix zuqc zoux nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Tin-Hungh bun ndau wuov nyei Giduc mienh zoux nyungc zeiv bun maiv sienx nyei mienh haih buatc Tin-Hungh nyei njang, haih daaih sienx Tin-Hungh. Weic naaiv Bide fiev naaiv buonv Ging-Sou daaih taux 4 zaang, yiem 7 yiemc mingh taux 11, gorngv taux hnangv haaix nor longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh mienh maaih Ziouv nyei zingh nyeic, dongh Ziouv bun daaih. Mbuo hnangv haaix nor zoux fai longc weic bun Ziouv zipv njang-laangc? Weic naaiv mbuo oix ei jienv Ging-Sou mangc. Da'yietv, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv yiem 7 yiemc, oix zuqc gunv jienv ganh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc gunv ganh. Ging-Sou maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, gunv ganh, ging hnyouv daux gaux, hnangv haaix nor haih dongh diuc daaih? Gunv jienv ganh nyei mienh oix zuqc ging hnyouv daux gaux. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mbuo buatc lungh ndiev mienh nzengc camv maiv gunv ganh. Maaih ga'qiex qiex jiez zoux haaix nor, gorngv waac ziouc gorngv aqv, maiv gunv aqv. Oix zoux haaix nyungc ziouc zoux aqv, zeiz nyei fai? Mbuo cingx daaih buatc zoux zuiz nyei mienh camv haic. Liuz gunv zoux gunv waaic jienv mienh, lungh ndiev mienh gunv zoux gunv waaic weic zuqc maiv gunv ganh nyei ga'qiex, maiv gunv ganh nyei aapv eix. Weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh haih zoux nyungc-nyungc bun Ziouv zipv njang-laangc duqv se oix zuqc gunv ganh, oix zuqc gunv jienv ganh. Maiv gunv benx mbuo gorngv nyei waac, maiv gunv mbuo zoux nyei sic, fai maiv gunv mbuo hnamv taux haaix nyungc nyei jauv, mbuo zuqc gunv jienv ganh gorngv hnangv haaix. Gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc maanc muotc nyei hnoi taux fatv, Setv mueiz nyei hnoi taux fatv. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux gorngv setv mueiz maaih hnoi Ziouv oix dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem 4 zaang setv mueiz yiem 5 yiemc, taux siemv zuiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv Bide yaac fih hnangv nyei aengx borqv jienv gorngv taux setv mueiz fai maanc muotc setv mueiz nyei hnoi taux fatv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, gunv jienv ganh ging hnyouv daux gaux. Ging hnyouv daux gaux nyei mienh haih gunv duqv ganh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv maaih ziangh hoc ging hnyouv daux gaux, se gorngv mbuo maiv lorz ziangh hoc daux gaux, mbuo ganh maiv haih gunv duqv ganh. Se gorngv mbuo daux gaux nor, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv zeiz nyei fai? Haih gunv jienv mbuo nyei apv eix, haih gunv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo longc ziangh hoc daux gaux ndongc haaix camv nor, mbuo haih gunv duqv ganh ndongc wuov camv. Mbuo haih gunv duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo haih gunv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex. Se gorngv mbuo longc ziangh hoc guv jienv daux gaux, ging jienv hnyouv daux gaux hnangv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo ging jienv hnyouv daux gaux nor, mbuo haih gunv duqv ganh. Mbuo seix mangc gaax oc, mienh muoz-doic. Weic haaix diuc mbuo gunv maiv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex? Weic haaix diuc mbuo gunv maiv duqv ganh nyanc hopv nyei jauv? Weic haaix diuc mbuo gunv maiv duqv ganh mbuo maaiz ga'naaiv nyei jauv? Maaih hnyouv mauv, maaih hnyouv oix wuov oix naaiv nyei jauv camv jiex ndaangc nzunc baav, maiv qiemx longc. Maaih lui-houx camv jiex ndaangc zuqv maiv horpc, zuqv maiv taux nyei yaac maaih. Maaih heh camv jiex ndaangc longc maiv taux yaac maaih. Maaih ga'naaiv camv jiex ndaangc forqv jienv biauv hnangv. Hnangv naaic, nzunc baav mbuo gunv maiv duqv ganh. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gunv duqv ganh? Se ging jienv hnyouv daux gaux nyei mienh nor, Singx Lingh oix bun mbuo maaih qaqv haih gunv duqv mbuo ganh nyei apv eix, haih gunv duqv mbuo ganh nyei ga'qiex weic zuqc naaic benx Singx Lingh zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo oix bun Ziouv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc longc ziangh hoc ging hnyouv daux gaux nor, mbuo ziouc oix zuqc fai haih gunv duqv ganh. Da'nyeic, oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Yiem 8 yiemc Ging-Sou gorngv, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Mienh muoz-doic aac, sienx Ziouv nyei mienh jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Se gorngv laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz. Cong-Mengh Waac 10 zaang 12 yiemc hnangv naaiv gorngv, nzorng nyei jauv coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac se gorngv hnamv mienh ziouc guangc yietc zungv zoux dorngc nyei sic. Nzorng nyei jauv coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic. Se gorngv mbuo maaih hnyouv nzorng haaix nyungc, nzorng haaix dauh nor, mbuo oix coqv fai oix lorz jauv nzaeng jaax. Mv baac se gorngv maaih hnyouv hnamv nor, ziouc guangc yietc zungv dorngc nyei sic. Maiv gunv haaix dauh zoux dorngc bun mbuo, mbuo zoux dorngc bun haaix dauh, mv baac se gorngv mbuo maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv nor, mbuo haih guangc zuiz duqv. Mv baac se gorngv nzorng nor, haih coqv cuotv sic. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh mbuo zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Gorngv hec nyei, mv baac mbuo nyei maengc yietc liuz oix zuqc maaih yaac zuqc buangh naaiv deix jauv, hnamv dongh maiv kuh hnamv nyei mienh. Naaiv se hnangv Yesu hnamv mbuo, dongh mbuo benx zuiz-mienh, benx win-wangv, mv baac Yesu corc hnamv mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh dunh yunh, mv baac mbuo horpc zuqc hiuv, horpc zuqc hoqc hiuv hnamv mienh. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv. Yiem 9 yiemc, oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv yaac maiv dungx la'ngopv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic nyei. A'hneiv zipv laanh, maiv la'ngopv. Liuz longc jienv jiex nyei, yiem 10 gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Mienh muoz-doic, da'yietv oix zuqc gunv jienv ganh. Da'nyeic oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Da'faam oix zuqc haaix nor? A'hneiv laanh zipv laanh. Da'feix oix zuqc gunv fai zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Ging-Sou gorngv, haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic, bun cing gorngv dauh dauh duqv zipv zingh nyeic. Sienx Yesu nyei mienh dauh dauh duqv zipv Ziouv bun nyei zingh nyeic. Ging-Sou cingx daaih gorngv haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo maaih zingh nyeic maiv fih hnangv. Dauh dauh zipv zingh nyeic mv baac yietc dauh nyei zingh nyeic caux yietc dauh nyei zingh nyeic nzunc baav maiv fih hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih longc dongh maiv fih hnangv nyei zingh nyeic weic tengx zuangx mienh, lengc jeiv tengx sienx Tin-Hungh nyei mienh fai longc zingh nyeic weic ceix Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang se dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh Tin-Hungh bun Dauh dauh maaih zingh nyeic. Yietc dauh maaih nyei zingh nyeic maiv fih hnangv cingx daaih longc mbuo maaih nyei zingh nyeic dongh maiv fih hnangv naaic weic tengx zuangx mienh. Ging-Sou gorngv longc tengx zuangx mienh, maiv zeiz longc tengx fai longc weic mbuo ganh. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo longc zingh nyeic weic mbuo ganh, cingx daaih zoux bun jiu-baang fai zoux bun mienh maiv haih ceng Tin-Hungh. Weic naaiv maaih ziex dauh fai dongh mbuo haiz dauh baav maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, cingx daaih zoux maux ceng-maux, gorngv mangc piex dongh mienh maiv haih gorngv ganh nyungc waac nyei jauv, fai maaih zingh nyeic zorc baengc, maaih zingh nyeic gorngv ganh nyungc waac, fai maaih zingh nyeic dongh maiv hnangv ganh dauh liuz mbuo zorqv fai mangc piex ganh dauh. Weic naaiv cingx daaih zoux bun jiu-baang maiv horpc fim dongh eix, fai zoux bun maaih ceng-hlo nyei jauv. Naaic se maiv zeiz mouz deic dongh Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo. Tin-Hungh nyei mouz deic se longc zingh nyeic. Ging-Sou gorngv oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo, haaix dauh zunh doz, oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh, oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Se gorngv mbuo longc zingh nyeic tengx zuangx mienh, longc nzengc hnyouv zoux, zunh doz zunh Tin-Hungh nyei waac, cuotv fim tengx mienh longc nzengc qaqv, weic naaiv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun mienh haih ceng Tin-Hungh, mienh haih buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, lengc jeiv dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo longc nyei zingh nyeic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc nyei fai? Naaiv se benx waac-naaic. Mienh muoz-doic aac, meih maaih nyei zingh nyeic bun meih longc weic tengx zuangx mienh. Meih longc zingh nyeic nyei ziangh hoc, mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo maaih nyei zingh nyeic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Fai zoux bun mienh doix-dekc Tin-Hungh? Hnangv naaic nor bun cing mbuo maiv duqv longc zingh nyeic weic tengx zuangx mienh. Weic naaiv mbuo oix zuqc zaah mangc, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc hnangv E^fe^so njaaux mbuo maaih nyei zingh nyeic, mbuo oix zuqc longc weic tengx zuangx mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic, jiu-baang se gorngv sienx Ziouv nyei jiu-baang doic mienh longc zingh nyeic weic tengx zuangx mienh nor, jiu-baang maiv maaih maaih fiuv-nzaeng nyei jauv. Maaih ziex nzunc dongh mbuo haiz fienx fai dongh mbuo muangx haiz duqv haiz, maaih ziex dauh fai camv dauh dongh longc zingh nyeic ceng-hlo liuz zatv ganh dauh njiec. Se gorngv hnangv naaic nor, se maiv doix Tin-Hungh nyei za'eix mi'aqv. Zoux bun mienh maiv haih ceng Tin-Hungh. Mbuo maiv zeiz longc zingh nyeic weic ceng ganh gorngv ganh gauh longx ganh dauh, ganh maaih zingh nyeic gauh yaauc fai gauh longx ganh dauh, weic zuqc zingh nyeic se Tin-Hungh bun meih. Zingh nyeic maiv zeiz mbuo ganh maaih. Naaic se Tin-Hungh bun daaih. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc suonc hnyouv suonc eix, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laengz zingh Tin-Hungh, ceng Ziouv, longc dongh mbuo maaih nyei zingh nyeic weic bun Ziouv zipv njang-laangc. Zoux nyungc-nyungc bun Ziouv zipv njang-laangc, naaiv se longc jienv haic. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo maaih zingh nyeic zunh doz, cuotv fim, gorngv ganh nyungc waac, zingh nyeic tengx mienh zorc baengc, maiv gunv haaix nyungc zingh nyeic yaac baac, mbuo longc tengx zuangx mienh fai? Fai mbuo longc weic ceng-hlo? Mbuo longc weic bun mienh hiuv gorngv mbuo maaih nyei zingh nyeic gauh yaauc ganh dauh fai? Se gorngv maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih naaiv nyungc hnyouv nor, Tin-Hungh maiv duqv zipv njang-laangc. Mbuo yaac mv duqv taaih Tin-Hungh. Weic naaiv Bide oix bun sienx Ziouv nyei mienh lengc jeiv taux setv mueiz nyei hnoi, taux fatv nor, oix zuqc gunv jienv ganh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ih jaax hnoi zuiz buangv lungh ndiev, baamh gen lungh ndiev mienh gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Yie mbuo Taiv deic ih jaax hnoi maaih leiz cuotv daaih gorngv m'jangc caux m'jangc dorng jaa duqv, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa duqv. Naaiv za'gengh zitc zuiz Tin-Hungh haic. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh ni, mbuo oix ei Ging-Sou souv wuonv fai oix ei hungh jaa cuotv leiz daaih? Mienh muoz-doic, mbuo zuqc ei Ging-Sou souv wuonv. M'jangc dorng jaa caux m'jangc mv duqv, m'sieqv caux m'sieqv dorng jaa maiv duqv. Maiv gunv cuotv leiz, hungh jaa cuotv leiz bun mv baac mbuo zoux maiv duqv. Naaiv Giduc mienh oix zuqc souv wuonv. Mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ei Ging-Sou nyei waac zoux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en weic mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo Iu-Mienh maaih dienx taaih zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem gorn taux ih zanc. Laengz zingh Tin-Hungh maaih ziex dauh jiez gorn dienx taaih bun mbuo Iu-Mienh maaih Ziouv nyei kuv fienx zunh taux ih zanc. Gorngv buangv 30 hnyangx taux ih zanc nor, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv maaih diuh nzung dongh oix longc ceng Ziouv Tin-Hungh. Yaac hnamv daaih maiv lauh mbuo oix maaih houc dienx taaih buangv 30 hnyangx yiem Taiv deic, yiem domh mienh wuic, 26 mingh taux 28 orqc, mv baac 27 wuov norm hnoi maaih ziangh hoc dongh oix lomh nzoih jangx taux houc dienx taaih buangv 30 hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv oix longc naaiv diuh nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac bun mbuo lomh nzoih caux jienv ceng Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh haih baaux nor, caux jienv baaux. Naaiv diuh nzung se benx janx nzung, mv baac faan daaih weic tengx longc yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih buangv 30 hnyangx. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih ceng Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei gong, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Bun mbuo lomh nzoih ceng Tin-Hungh yiem naaiv diuh nzung. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liepc dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx, zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm nyim laeh huv jiex taux ndaauv, Ziouv maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Bangc Ziouv nyei domh en tengx mbuo sou duqv wuonv, Ziouv nyei gong juangc jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hnamv maah! Tov ken yie mingh tengx yie zoux duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, zoux ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong. Liepc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei dorngx, bungx nzengc hnyouv yaac sienx kaux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangx jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun hiaangx jienv mingh, taux Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hnamv maah! Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih hnamv maah! Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz gan jienv mingh ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Laengz zunh kuv fienx Ziouv gengh hlo haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hnamv jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, dongh Ziouv korv-lienh bun yie mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih duqv buangv 30 hnyangx weic zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx yiem gorn taux ih zanc. Naaiv se Ziouv nyei domh en bun taux Iu-Mienh. Aengx tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv bun dienx taaih zoux nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac bun mienh haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh camv jienv faaux. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx mbuo Iu-Mienh haih juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong, longc Ziouv bun nyei zingh nyeic weic zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz yaac fih hnangv, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc longc nyei zingh nyeic weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mienh, yiem tin-dorngh njiec taux mbuo Iu-Mienh. Tin-Hungh liouh dienx taaih daaih duqv 30 hnyangx, zunh kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh. Yietc norm nyim maengc kuv nziex taux ndau, ziouc maaih mienh daaih sienx camv jienv faaux. Taux Ziouv nyei longc en tengx mbuo sou duqv wuonv, Ziouv nyei gong zuangx jienv fu-sux. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh mbaih hnamv maah! Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zuqc kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Oix ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, ziouc ei jienv Ziouv paaiv bun nyei gong. Yietc dingc hnyouv hungh jienv mingh dingc daaih nyei gong, hungh jienv hnyouv yaac sienx taux ninh. Oix longc nzengc hnyouv yaac longc nzengc qaqv, bun Tin-Hungh nyei guoqv jangx jienv mingh. Laengz fu-sux Ziouv nyei gong bun jangx jienv mingh, taux Ziouv Yesu nzuonx daaih. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh mbaih hnamv maah! Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zuqc kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh mbaih hnamv maah! Tov ken yie mingh tengx yie sou duqv wuonv. Laengz ganh jienv mingh, ziepc zuoqv hnyouv zoux, laengz zuqc kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Laengz zuqc kuv fienx Ziouv gengh gorngv haic. Laengz zingh Ziouv, Ziouv ginv Ziouv heuc, bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv Ziouv, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv. Ziouv nyei nziaamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie, dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc, bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv. Ziouv nyei nziaamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie, dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longx Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh yie tov fu-sux Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.